Den kang adil iku dadi ana kupan kodam yang angsal wis. Bisar iklan syarak. Fa'lam kang ngerti sira la humil akli ora kok kelan hukum akal. Jadi orang itu wajib terlibat dalam nasbul imam. Lah nek ana pemilihan presiden utawa bupati utawa gubernur wajib milih. Lah nek ora ana sing saleh ya milih sing aqallu dororon apa aqallu dororon. Misale kowe ning NTT kandidat kok kafir kabeh, ya milih sing aqallu dororon bil muslimin apa aqallu dororon bil muslimin tapi tetap wajib milih. Jadi misalnya ngene ya ning NTT misal. Calon gubernur kok kafir kabeh utawa non muslim kabeh. Iki ortodok. Orientasine gedhekno gereja. Sing iki Kristen sekuler. Ora roh gereja, pokoke rohe sama-sama bangsa Indonesia. Wong Islam wajib milih sing iki. Karena dia tidak punya fanatisme pada agamanya. Paham ya? Berarti ini aqallu dororon bil muslimin karena tidak punya orientasi membesarkan Kristen. Paham ya? Atau sama-sama fasik, iki dosane mateni wong. Paham ya? Iki dosane mau ning klub, ning klub malam. Lah dosa ning klub malam urusane dhewe, tapi nek mateni wong kriminalnya lebih tinggi. Paham ya? Jadi misalnya bodoh-bodoh fasik, kita milih sing aqallu dororon apa? Aqallu dororon. Jadi misalnya ning Amerika, kowe dadi warga Amerika, presiden sitoke terkenal Islamfobia, sangat benci Islam. Sing sitok sangat liberal. Ora peduli Kristen, Islam, Yahudi padha kabeh. Wong dekne ora tau ngaji, ora tau fanatik gereja, ya kita harus milih ini. Karena lebih tidak ya karena tidak punya orientasi apa-apa. Paham ya? Jadi kemana milih itu tetap wajib. Kadang-kadang wong-wong sing ora tau ngaji kon, wala fase kabeh piye? Berarti ngajine rong khatam. Fase kabeh milih sing aqalli dororon apa aqallah dororon apa aqallah dororon. Ya itu kan otomatis kan? Napa? Otomatis. Ya misalnya ngene lah. Kowe iku ndek anak wedok, ana supir fasik. Fasike iku tukang tombok togel. Sing sitok nyuwun sewu fasike iku merkosa. Ya padha-padha ora ono pilihan ya milih bis sing tukang tombok. Karena ora ono kaitane mbek pemerkosaan. Ngono kan otomatis milih sing aqallah dororon. Ya jadi kalau sama-sama fasik milih yang madorotnya paling minimal. Ngono kok ora barbar. Mulane wong aja kuper to. Tetep mikir. Islam itu selalu menyediakan jawaban. Karena dalam kaidah fikih jika ada dua mafsadah kumpul maka milih akhafuhuma dororon paling untuk madorotnya paling minimal. Tetap ada pilihan. Bukan terus kayak tadi kita kan mungkin sebagian saudara kita hidup di NTT. Kan mungkin semua kandidat bupatinya non muslim atau hidup di Papua mungkin semua kandidatnya non muslim. Kan tidak punya pilihan. Terus gak milih ya keliru, tetap harus milih. Tapi milih sing aqallah dororon. Kan kalau aksaron afan kan gak mungkin wong padha-padha ngono kan. Milih apa? Aqallah dororon. Ya misalnya kok ngene lho. Ditakdir omam iku nggon ula, sitok nggon ula ijo mek kobra, sing sitok mau ula piton utawa ula tali pice, milih sing awor ula piton. Lumayan kan gendut ngono. Tapi aja sate, maksudnya yo tangganan. Kan ini lebih gak bahaya. Lebih gak bahaya. Lah tak mangan aku Gus ora doyan mau piton yo mikir kan. Tapi kan awal kobra atau ula ijo lebih bahaya. Ya pilihannya itu jawab alhasil ya kalau masalah fasik itu pilihannya kok aqallah dororon apa? Aqallah dororon. Fale samangka ora ana apa nasbul imam ruknan iku termasuk rukun yuk takodu kang den yakini apa nasbul imam fitine dalam agama. Kamu ndak usah memaksakan khilafah atau memaksakan ideal. Mergo nasbul imam tidak termasuk ruknan fiddin, tidak mendesak-mendesak Ahmad. Jadi gamane lho, kamu ndak usah memaksakan sistem terlalu. Sistem apa harus apa enggak perlu seperti itu. Karena nasbul imam itu laisa ruknan yuk takot fiddini. Mulane kados Mbah Mun nggih fleksibel. Saraku wong alim-alim delok sistem pemerintahan cek republikan, cek mamlakah, kerajaan, cek sistem monarki itu rodok do fleksibel. Mergo masalah nasbul imam dalam mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah fi laisa ruknan yuk takot fiddini. Jadi kira usah ngotot nemen-nemen. Falatasi mongko aja melenceng sira an amri sang urusane ad-din al-mubini kang jelas. Jadi sing ra rukun agama mbok aja mbok tenani nemen-nemen ora termasuk rukun nek geger gak karuan biasa wae napa biasa wae. Nah illa bi kufrin kecuali salah imam nganti kafir fambidan mongko buah sira adaw ing adal kafir. Wa mung wedi Allah yakina gune kuwi sapa wa ing kita adahu ing kilarane imam utawa pemimpin wahdahu halis wijine Allah. Allah piyambak sing bakal menolong kita.
bi ghairi hadza kan saliyane kekafiran la yukafu ora oleh apa sarfuhu mecat imam wale salan ora ana sapa imam yuzalu den mecat sapa imam in uzila lamun ilang wa wasfuhu status sifate imam. Jadi misalnya ngene kowe milih bupati utawa milih gubernur pas mbok pilih iku nyuwun sewu gak zina gak narkoba gak korupsi paham ya ternyata di pertengahan jabat dia korupsi. Nah, itu kalau dalam kaidah sunnah tidak harus dipecat meskipun boleh tapi tidak harus. Paham ya? Tidak harus. Karena apa yang mengharuskan dipecat kalau dosanya sampai kufur. Nah, asal ketika awal dia tidak seperti itu. Ya, tapi kalau dari awal seperti itu ya dari awal kamu nggak boleh milih, paham ya? Jadi misalnya ono wong terkenal korupsi, ya dari awal kamu nggak boleh milih. Tapi nak mbok pilih soleh pas proses soleh, jebule tengah-tengah jabat korupsi. Itu dalam agama tidak harus yuzal, ya, tidak harus yuzal. Apalagi nanti kalau diuzal terjadi fitnah azimah, misalnya dia punya power yang kalau dipecat bikin hara, malah sebaiknya tidak usah dipecat. Maka la imamun husum khairun min fitnatin tadum. Ini apa? La imamun husum khairun min fitnatin tadum. Karena mendongkel satu kepemimpinan yang melahirkan fitnah besar luwih apik atau toleransi meskipun dia fasik. Mereka mau ada pemimpin koruptor misalnya. Nak mbok pecat, ini gawe prahara atau gawe tragedi nasional. Tapi nak mbok barno paling banter mau korupsi, misalnya seperti itu. Tapi ya syukur-syukur ya agak usah korupsi. Tapi misalnya ini cerita, kan tentu kita mikir kondisi paling lebih buruk, apa? Lebih. Ya terutama ke bayangno model-model Timur Tengah. Timur Tengah kan gitu kan. Misalnya daerah-daerah tertentu ya Saddam Hussein lah dulu zaman cerita Saddam Hussein yang jangan semua Timur Tengah Saddam Hussein lah, sudah yang contoh. Dulu Saddam Hussein kan menggulingkan pernah paman, akhirnya terjadi revolusi. Ketika Saddam mikir ya revolusi. Artinya gini, setiap satu pemimpin tidak ideal digulingkan, kan melahirkan tragedi. Kayak Libya dulu, orang Pak Gaddafi dikudeta, terus akhirnya Libya sampai gak berbentuk negara sampai sekarang. Artinya kalau nuruti ideal, malah sebuah negara itu gak punya pemimpin. Mendingan korupsi lah, bengak-bengok lah, sementing dia pemimpin. Karena kalau digulingkan malah kelasnya tragedi, apa? Tragedi. Ngelola santri yang ngono, zaman akhir mondok untuk hafid khusyuk ngene-ngene. Iku masalahnya nak ra boru sini pondok, iku malah ngegeng tok ndi-ndi. Ojo bandingno Imam Syafi'i ora zamane. Paham yo? Dadi gampangane yo nak ra mondok luwih ngeri. Tapi nek mondok yo bayangno ideal kok Imam Syafi'i, Imam Malik. Bocah kok aware zaman akhir kok bayangno ngono, wis keliru. Terus bapak elang bayangno ngono iku yo luwih keliru. Wong luwih eling turunane sapa? Bapake dhewe ku bapak itu mau coba susamae ra iso, bareng anak era hafid ngamuk. Yo dekne dhewe latihan ngapal Al-Qur'an. Ngono kula kepengin wali murid tau setor kula, beneran nuntut anake nemen-nemen. Angger ra tau setor ngono iku. Wong 4 tahun kok ra hafal. Lah jenengan sudah tahun ra hafal blas. Aneh-aneh. Nak babi kau bela santri yakin boleh. Oh nganti mati tak bela nak babi. Kadang wali murid yo ora tau diri yo. Karwan dekne ora iso maca kitab. Yai, anak kula mun saged maca kitab ta ora? Padahal mondhoke 7 tahun. Mun jenengan maca pesolatan. Ndek dhewe maca pesolatan Jibril ra iso anake kon maca muin apa gledek tanpa harokat. Aneh-aneh. Ngono jenenge ra tau diri yo. Kula nate guyon tak kenang tenan, guyon ini ya. Kula nate sak ruangan. Hanya beracara umum sak ruangan. Sak ruangan ambek desane Pak Kures. Ada Habib Hussein, ada Habib Ali. Habib Hussein mertuane Mbak Najwa. Ono Habib Ali banyak pisan-pisane Pak Kures. Mau guyon tok pancen wis beracara. Guyon paling menarik itu ada yang ajudan dulu teman akrabnya Gus Dur. Gus Dur presiden, ketika Gus Dur presiden. Guyon tok Habib guyon. Mahathir Muhammad kan jadi PM itu umur 90 tahun. Singkat cerita ada seorang Malaysia diomongi mbek bapak. Anak ini ketika masih SMA, nak belajar yang benar biar kamu pinter nanti jadi perdana menteri gak Mahathir Muhammad. Anak ini akhirnya kuliah S1 doktor. Doktor sampai umur 30 tahun, 35 tahun dia sudah doktor. Bapaknya umur swidak. Bapaknya umur ternyata pas bapaknya umur swidak Mahathir Muhammad jadi perdana menteri umur 90 tahun. 90 tahun Mahathir jadi perdana menteri lagi kan, kemarin kan Perdana Menteri tertua di dunia kan Mahathir. Makanya termasuk yang menginspirasi Pak Ma'ruf Amin, jabat itu, orang yang lebih tua. Anaknya gentenan, bapak itu loh, Pak,
Belajar yang benar biar nanti kalau 90 tahun jadi PMK Pak Mahathir. Bapak wah semanis. Karena masih mungkin kan? Bapak wis tidak tahu nulis watuk-watuk digandani. Pak, kalau jadi orang tua belajar yang benar, biar pas tua banget jadi perdana menteri kayak Pak Mahathir. Mergo dekne mangkel wis dokter, udah dokter gak jadi perdana menteri. Akhirnya diamuk Bapak itu. Paham ya, Pak? Bang tau gak? Jadi kadang wali murid kudu dikandani kok ngono mau target itu berlebihan. Itu tobat wong ora usah ngono wis pokoke. Ya nak target ya oleh ambisi ya oleh tapi ya ngoco le. Zaman akhir anake karepe ya mondok, ya lanyah, ya bener, ya saleh. Ya wis jenenge Pak si mondok kono pokoke berlebihan ngono. Tapi sing ngomong jo kowe, nek wis ngomong dosa sok ladal. Aku kiyaine sing ngomong, nak macen berlebihan targete. Aneh-aneh kowe napa? Masalah pemimpin ya padha. Wong pemimpin zaman akhir wong ora nabi kok ya pemimpin ya saleh ya sayang rakyat ora tau salah. Iku gawe syarat bupati ta syarat dadi nabi. Ayo takok. Paham? Aku penting pemimpin saleh ora tau salah peduli ya kowe gawe syarat dadi bupati apa syarat dadi dadi nabi bupati wis pokoke asal umume wong ngene ora usah berlebihan. Mulane nek dari sana piye ora oleh dipecat asal salah ra nganti kafir. Maksudnya itu terutama tadi ukurannya apa? Kalau dipecat malah terjadi praha. Ya terutama gak cerita di Libya. Orang dulu kan ketika membayangkan golekan Saddam kan urusan selesai karena Saddam Hussein dianggap oleh musuhnya sangat biadab. Setelah digolengkan ternyata revolusi sampai sekarang Irak itu gak berbentuk sebagai negara. Rata-rata kan gitu kan, kepenggulingan pemimpin rata-rata kayak yang Syria kan, orang kecewa dengan Bashar Assad mau digulingkan, Bashar Assad gak mau, akhirnya kan Syria sampai sekarang kan gak berbentuk negara saking kreditnya. Beda andai kan, ya sudah seperti itu lah, gak usah dijelaskan panjang lebar. Walhasil, mau kulo ini nerangno kenapa akidah Ahlussunnah seperti ini illa bi kufrin fam bidanna ahdahu fawwa yakfina adzahu wahdahu bi ghairi hadza la yubahu sorfuhu walaysa yu'zal in uzila wasfuhu. Jadi kalau ada salah-salah yang selain kafir, apalagi salah itu bisa dimaafkan, atau salah itu lebih ringan ketimbang kalau ada revolusi chaos, maka kita harus menoleransi. Lan wa hadza ma'ali Ahlussunnah wal jamaah kama alil qaida yuktafaru fid dawam ma la yuktafaru fil ib. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi mudada kalimatik. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi mudada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi mudada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi mudada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi mudada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi mudada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi